الحمد لله على هذا النور الذي هدانا إليه ربنا سبحانه وتعالى، وهو النور. Sadhâjâna pojhi kaangghuy Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala attas nè'mat cahaya ka'dinto, sè ka'dimma cahaya ka'dinto èngghi ka'dinto jhughân tamaso' Majlis An-Nur ka'dinto. Ghustè Allah aparèng pètodhu kaulâ ajunan, sehingga bisa istiqomah, bisa hadir, bân Ghustè Allah jhughân cahaya. وأسأل الله سبحانه وتعالى الذي جمعنا وإياكم في مجلس النور هذا أن يكرمنا بأنواره وأنوار حبيبه وأنوار كتابه القرآن الكريم بحوله وقوته سبحانه وتعالى. Bân dhân kaulâ nyo'on dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaangghuy kaulâ ajunan sè hadir dâ' ka Majlis An-Nur è malem mangkèn. Moghâ-moghâ Ghustè Allah aparèng cahaya-cahaya dâ' ka kaulâ ajunan. Dâri cahayana Ghustè Allah, cahayana Ghustè Kanjeng Nabi, cahayana Al-Qur'an, kalabân kakowadhânna Ghustè Allah, kalabân dâjâna Ghustè Allah. ثم الصلاة والسلام على سيد الأنام، حبيب ربنا الرحمن، سيدنا ونبينا وإمامنا، طبيب أرواحنا وطبيب قلوبنا ونور عيوننا محمد صلى الله عليه وسلم. Shalawat sarta salam èatorraghi khusus dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kekasina Ghustè Allah, jhughânan kekasina kaulâ ajunan, jhughânan obhât kaangghuy atè kaulâ ajunan, jhughân cahaya kaangghuy marèpat-marèpat kaulâ ajunan, bân cahaya kaangghuy pangghâli-pangghâli kaulâ ajunan. قرأتم قبل قليل وسمعتم مولد حبيبكم محمد صلى الله عليه وسلم. Ghi' bhuru panjhennengngan sadhâjâ ampon maca maulid, ampon maca sejarah perjalanan hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وهو عليه الصلاة والسلام النور الذي جعل الله سبحانه وتعالى به هذه الدنيا ينقلب ظلامها إلى نور بفضل حبيبكم صلى الله عليه وسلم. Bân Kanjeng Nabi ka'dinto para tarètan saèstona jhughân cahaya, jhughân katèra'an sè ka'dimma kalabân barokana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhunnya sè petteng ka'dinto bisa èpatèra' kalabân cahaya-cahayana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ولما قال ربكم سبحانه وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور منه. شرح الله صدركم أنتم لتكونوا من أهل هذا الدين ومن أمة سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم. Ghustè Allah ampon adhâbu è dhâlem Al-Qur'an, "أفمن شرح صدره للإسلام." أفمن شرح الله صدره للإسلام وهو على نور منه. Adakah orang, napa bâdâna orèng kaulâ ajunan sadhâjâ orèng Islam sè ampon èparèngè insyirah, legghâna atè, jembhârâ atè kaulâ ajunan è dhâlem mamello' aghâma Islam ka'dinto. Ternyata nèka barokana cahaya sè èparèngè Ghustè Allah dâ' ka kaulâ ajunan. Maka, sadhâjâna kaulâ ajunan orèng Islam, anèka bi' Ghustè Allah pangghâlina dhâdhâna èpajembhâr kaangghuy mamello' aghâma Islam, anèka barokana cahayana Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. وإنني والله أفرح لأنني أشارككم هذا الحفل بمولد مجلس النور، فأسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقني وإياكم نورا من نوره سبحانه وتعالى. Beliau adhâbu sampè' asompa. Asompa demi Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, Beliau senneng sara karna è malem mangkèn bisa apolong sareng kaulâ ajunan sadhâjâ, noro'aghi acara molja ka'dinto, èngghi ka'dinto laèrra Majlis An-Nur Bârâ' yang kesembilan ka'dinto. Bân beliau adu'a, moghâ-moghâ èpatoronna cahaya-cahayana Ghustè Allah dâ' ka kaulâ ajunan sadhâjâ. ومن منا كلنا يا معشر الحاضرين والحاضرات والذين يرونا والذين يسمعونا، من منا لا يبحث عن هذا النور الذي جاء به حبيبنا صلى الله عليه وسلم؟ Beliau bertanya dâ' ka kaulâ ajunan, bâ' ghi' bâdâ'â orèng, baik sè hadir nèka sadhâjâ, otabâ sè nèngalè, otabâ sè mèrengngaghi è malem mangkèn acara ka'dinto. Bâ' ghi' bâdâ'â dâri sala sèttong kaulâ ajunan sè ghi' ta' terro otabâ ta' nyarè dâri cahaya sè èbhâkta sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وقد بشر الله سبحانه وتعالى عباده في كتابه العزيز، وقال لهم ربنا سبحانه وتعالى: قد جاءكم من الله نور. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. Kadhi napa kaulâ ajunan pas ta' terrowa, pas ta' nyarèya? Sedangkan Ghustè Allah ampon aparèng kabhâr bhunga, aparèng kabhâr saè dâ' ka kaulâ ajunan sadhâjâ lèbât dhâbuna Ghustè Allah. Dhâbuna Ghustè Allah ongghu-ongghu dâteng dâ' ka bâ'na kabbhi, wahai ommat manossa, wahai ommatta Kanjeng Nabi. Napa sè dâteng? Nur, cahaya, èngghi ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bân wa kitabum mubin, bân kètab sè sanget jelas katerranganna, èngghi ka'dinto Al-Qur'anul Karim. وأنتم تحضرون في مجلسكم هذا وتتصلون بحبيبكم بقلوبكم، بحبيبكم محمد صلى الله عليه وسلم، بصلاتكم وسلامكم عليه، ويكون لكم نصيب وافر من نور حبيبكم عليه الصلاة والسلام على قدر صلتكم به عليه الصلاة والسلام. Kaulâ ajunan paghellâ' hadir neng majlis ka'dinto. Mèrengngaghi dâri Maulid Nabi èbâca areng-sareng. Maca sholawat ka Kanjeng Nabi, aolo' salam ka Kanjeng Nabi, anèka merupakan sebuah sambungan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, bân tergantung dâri kadar nyambhungnga pangghâli, nyambhungnga atè kaulâ ajunan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi seddheng maca ghellâ', èngghi ka'dinto jhughân tergantung ghânèka toronna ollèna cahaya sè dâpa' dâ' ka kaulâ ajunan dâri Ghustè Kanjeng Nabi. وهكذا يعلمنا حبيبنا صلى الله عليه وآله وسلم كيف أن نسأل الله ونطلب من الله أن يرزقنا هذا النور. يعلمنا كيف ندعو الله بأن نطلبه هذا النور. Bahkan, kaulâ ajunan saèstona ampon èajhâri, ampon èpakon, bahwa odi' nèka èpakon salalu mènta cahaya dâri Ghustè Allah. Mènta katèra'an dâri Ghustè Allah, bahkan dâri cahaya-cahaya ka'dinto cahayana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فيقول صلى الله عليه وآله وسلم: اللهم اجعل لي من فوقي نورا، واجعل لي من تحتي نورا، واجعل لي عن يميني نورا، واجعل لي عن شمالي نورا، واجعل لي في لحمي نورا، واجعل لي في عظمي نورا. Bahkan èpakon mènta jhughân dâri cahaya-cahayana Ghustè Allah. Akadhi sè èajhârin Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi nèka manabi adu'a dhingèn nyo'on ka Ghustè Allah, "Ya Allah, parèngè dâri attassa dân kaulâ cahaya, Dâri bâbâ dân kaulâ cahaya, dâri kanan dân kaulâ cahaya, dâri pèngghir kiri dân kaulâ cahaya. Bahkan ta' cokop dâri kanan, kiri, attas, bâbâ, malè èpèca'è èpadhâddhi cahaya sareng Ghustè Allah. Kanjeng Nabi mon adu'a dhingèn, sampè' adu'a, "Wa fi lahmi nura," neng dhâghing dhâddhi cahaya, sampè' neng dârâ dhâddhi cahaya, sampè' neng tolang dhâddhi cahaya, sèngghâ sadhâjâ bisa dhâddhi cahaya. ثم يقول: "واجعلني نورا." هكذا علمكم رسول الله أن تقولوا. Sampè' neng ponca' du'ana èngghi ka'dinto pas Kanjeng Nabi adu'a, "Waj'alni nura." Ya Allah, bahkan padhâddhiyaghi dân kaulâ sadhâjâna dân kaulâ ka'dinto cahaya. Anèka du'a nèka non sè ngajhârin èngghi ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. هذا الذي يدعو به رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لكي يعلمنا نحن أمته، وإلا فهو قد جعله الله سبحانه وتعالى نورا. إنما هذا تعليم لنا لأن نطلب من الله هذا النور. Kanjeng Nabi adu'a paghellu' mènta cahaya dâri attas, dâri bâbâ, dâri kanan, dâri kiri, sampè' dâri kolè'en, dâri dhâghing, dâri kabbhi soro padhâddhi cahaya, mènta ka Ghustè Allah. Ca'èpon beliau anèka saongghuna ngajhârin ommat, malaèn ommat. Anapa? Karna mon Kanjeng Nabi ta' osa adu'a, karna Kanjeng Nabi pajhân bi' Ghustè Allah èpadhâddhi cahaya. Kanjeng Nabi nèka pajhân la cahaya. Masè la ta' mènta Kanjeng Nabi pajhân cahaya. Ma' adu'a nga' ghânèka Kanjeng Nabi, aghânèka ta'liman, ngajhâri, malaèn kaulâ ajunan, malè sanantiyasa mènta cahaya dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. ثم يأتي حاصل كل هذا النور الذي من فوقنا ومن تحتنا وعن يميننا وعن شمالنا، يأتي حاصل هذا النور في قول ربنا سبحانه وتعالى: نور على